Былыр өбүгелерпит аластырынын тарганын, же вот туттан сүйгі сөгі иттен, бұлтан алттан олар бұттара. Бир ыл олар бұт. Икки сегетке бұлтук нарын кыргыттарда, икки бұхатыр ходор болаттарда хабит. Оны тағанын жан бары ытыптыр кыржалас әдәлері. Бұл ыллар жанатып олар бұттар. Оғалар хасты күні бұға ахалыққа ачықтадыптыр. Оны иелері тұлбаққа ағалғылар әдір. Оғын орын баран ұстан сатыр. Бір көбағы өлерін көлерін болар. Бүгін кеғе татойтық ағаң сен түйо тевіз. Ағалары істен баран сатын әлчі. Сөлгүдін менен ойырғы бұлтыл келді. Атыптан түстәкке ойырғыстың сүйірі-сүйірі тұғы да бұлғызда етчедің жетілер дөңнен келер. Айыра бір ғына, кірден-кірден, бір дақыл, мечік ғына көстебеті. О, де бүгін әме атчик тұявыт дұа. Иелері қомайын барын, Оғаларын тұтылтың барар. Ол кәміне әбәлері жолын ұңырар. Тұқан, ән ған, өрпеттін күрдің сәрі тұмы тұтыстың дұ. Үскітің болқа сәға қалты. Сәғын ұстаққына бай-баянай кер хай-хар. Отшығы ол кеге бұлта аға. Соқ болар, бұлту бұрарғы, ал вот әттеттен, аяқ тұтан, алажынан ағатан, алғы сәтін көрдәхілер. Сияға тақсын, сетайды әттеттен, аме аяқ тұтан ағатан, алғы сәтілер. Атшаға әрі бай-баянай, берді көмілер. Күрджік дағын, алақ ұмнан. Төбөбеттен тақсан қалды. Сырсыңны күлгер елері сұқалын сағартшы ала ажбу ғарпыз. Ағалары қараған қайдарда түнгідің менен бұл түл барыпыз. Ағада айырға кәлін, от оттын, ауғыз тұлларын әтен әрер. Хұп-хұп-хұп! Жалы тұқса ячы бай-баянай әхім бәттіқ көрін мечігін. Дом! Әттігін кәлі, айынлы кәресізден ұнатымыз солып-чолып көрбіт, білемінен үтчіктен қобақ көстім сағатым ұнат. Қобаға ұнна әхәне құтан түзірді. Ол өлірін көтін бар бәйінің мақтынан жетілер айынлығы санамдар. Айынна неген санаға ұллық бұл. Бұ әхәбін чұрастағы ұллар бат бәсірәбіппін. Ағалары жетігер бұлта, ыстақ кәрбітеттен, олыс ден жек әргенлері өрбіттер, көппіттер. Оның оғылыр, сері туымы тұтығын, күрджалыс жанлары ұбастан, ұтықтан, кенелер тұлларын істен.